Ukuzahlukanisa xa unesifo i-COVID-19. Intsholongwane yekhorona entsha ebangela isifo i-COVID-19 yosulela kakhulu. Isasazeka lula xa abantu befumene isifo i-COVID-19 nokokuba beneempawu ezingephi okanye abaziva begula. Ukuthintela ukusasazeka kwesifo i-COVID-19, abantu abosulelekileyo yintsholongwane yekhorona entsha kufuneka bazahlukanise. Oku kuthetha ukuba kufumaniseke ukuba unayo intsholongwane yekhorona entsha okanye unesifo i-COVID-19. Ngexesha lokuzahlukanisa, intshukumo yakho ithintelwe. Kufuneka uhlale wedwa mhlawumbi kwikhaya lakho okanye kwindawo yonyango ethile. Oku kukuthintela ekosuleleni abanye abantu. Ungazohlukanisa ekhaya kuphela xa ulandele imithetho yokuzahlukanisa naxa isifo singekho mandundu kakhulu. Kufuneka uzahlukanise kwindawo esisibhedlele ukuba ngaba awunakuzahlukanisa ekhaya, okanye ukuba unesifo esimandundu kakhulu ukuya kwesibukhali. Yazi ukuba kunini kwaye phi apho kufuneka uzahlukanise xa unesifo i-COVID-19. Funda malunga nokuzihlukanisa, uhlale ukhathalela impilo yakho. Nqanda usulelo, thintela isifo i-COVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.